Cholenai, cholenai. Naile oborot cholenai. Cholenai, cholenai. Naile kasumung cholenai. Cholenai, cholenai. Amni Suti Jamatia. Ai, ma ronai. Amni Suti Jamatia no rumphine bono jati jati phasiwad ar ma. Mathakya, mathakya. Mathakya, mathakya. দিতে হবে, দিতে হবে। চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. Justice. Chini bukha Amni Suti Jamatia no rapist khlainai rokno chwng dati dati phasi ma rwnai. Ma rwnai. Chini bukha Amni Suti Jamatia no rapist khlainai rokno chwng dati dati phasi ma rwnai. You want justice? Justice! Tripurabasi ebong Tiprasa kungthai bara chini thansani mari chwng tini oro phai sokpaijak chini justice ni bagwi uposthit chini loge chini all Tripurabasi ebong Suknasori village, Gorakapa village, Khajasori village, ADC village ni chairman rok uposthit tongo chini daiyo. Chwng thansani mari bai chini chwng chini je takhuk je wngmani, rape wngmani, gang rape. Bukhuk chini je rape, jemon gang rape wngwi murder plan khaimani, tabuk phano justice maya kho. O justice no manani bagwi chini all Tiprasa thansani mari no twiwi chwng tini e choba nokhor ha justice ni bagwi. Justice ni bagwi nokhormani tini e jorao tongsongma sal je dukhoni sal chwng chini Tiprasani loge tongo. Chini Tiprasani loge tongmani bibinno chini Tiprasa Tripura rajyao rape onghalai, murder onghalai, chini Tiprasa onghalai kuno somoi justice maya. Bini dophani bororok jodi kaisa se jodi osubida onghalai justice mano. Kintu chini ha, chini sason, chini odhikar, chwng i jagao kono chwng justice maya. Ibini bagwi chwng jottoni milaiwi, chini Tiprasa rok jotto milaiwi chwng justice naio. Ebong poriborti jodi je kaisa je romjakya ho, bono jodi romjakya halai poriborti chwng mwnwi sai aro choba kotor khaiwi chwng justice khaina hinwi chwng uansugo. Haini bagwi chini je Tiprasa rok CPM, BJP, Congress party khaiwi hinwi dophano hamjakya khe ta wngdi. Je kono politics khaidi, kintu dophani bagwi bo kisa uansukdi. Chini dopha je kwlwi thangha, chwng chini dophano tama khai unnoti, tama khai againai, bono bo kisa chwng ma uansugo. Dophani bagwi waisa wai yaphang rok lasidi. Chini je Tiprasa rok, je thansani mari, je bubagra je himani chwngno thansa, thansa hinwi. Si thansani mari no chwng jodi successful jodi khaima halai, chwng bibinno jagao chini Tiprasa rok je buini dophani borok bai rape khaijakmani, si jagao chwng justice mannai. Haini bagwi chini Tiprasa rok CPM pho khaithok, BJP khaithok, politics salai tini tongo khanap kwrwi, kintu borok dopha, Tiprasa dopha, bo kintu sara bosor tongnai hinwi ang kha uansugo. Haini bagwi chini Tiprasarok thansa wngdi, bibinno chini Tiprasani porob kha uansugo. Haini bagwi chini Tiprasarok thansa wngdi, bibinno chini Tiprasani porob problem wnghalai chwng justice naina hinwi uansugo. Who want justice? Justice!